Ciao Non ti sei fatta la bibi Fagli vedere dove ti sei fatta la bibi Fagli vedere Giro Come hai fatto? Con il fuoco Dove Voglio vedere Aspetta che se no mi casca lui Allora uno Due pover Po Zia cosa gli metto? Poverino questo bambino Di ciao ciao Questa tuta non è bella? Questa tuta non è bella? Poi Poi Eh Non è finita la cassetta Eh? Non è quasi finita la cassetta Eh L'ora di prendoncino Pazzettino Oh mamma Non è finita la cassetta E chi c'è meglio? Sì Sì Come non si vede il pisello lì? No Che pancia No Cadi Cadi Vieni Vieni Zia Mi tagli i capelli un po' Che sono volito al giorno Vieni No Perché adesso sono fuori Perché adesso sono fuori Vero che abbiamo cambiato il pannolone Ci siamo lavati tutti Come si chiama lei? Come si chiama? Chica No Giorgia Dì Giorgia Come si chiama? Eh non lo dici Come si chiama lei? Tu Giorgia Dati i chiacchi di una mattina L'altro giorno ho portato la pediatra C'era la mia signora Che mi hanno detto Non so se mi chiacchi a baci Si è in citto? Tieni la pancia Il panzono Tagliamo Allora